Da·alo niate obosta ong·enggiparang na·song. Uni ja·mano CAA-na UGC-na ingiparangko an·ching knaenga. Jensalo mija Sarmo an·chingni da·o ong·enggipa MP CAA-ni against-o anga bagan ka·gen inemina an·chingni re·angjok, maina ong·minide jola matchol dakari CAA-na support ka·na nanga. CAA-na support ka·minide an·chingni North East gimik golmal ong·jok. Aiwa Assamoba manderang jokjok, okrujok, saniba garina, gorana, manderangba siano sokjok. Aiwa CAA obosta pass ka·ani ja·mano, uni ja·mano aro UCC bill-koba pass ka·jok. Ia UCC-ko da·ode state-rango implement ka·na gita ge·etengjok. Ia UCC-ko Uniform Civil Code ine agana. Ia UCC-ko pass ka·ani ja·man da·ode me·akchongna state-rango implement ka·na nanggen ine order on·a tokengjok. Aiwa mijamamang Uttarakhand-o order on·jok, Uttarakhand-o a·bachengminide manderang unoba sida a·bacheng. Golmal gondogol a·bacheng. Unigimin an·chingni da·alo ringo da·o gita dake an·chingni jate baksa suke chakatemingna, cha·chini ringemingna bagan bariko bisang sambengo donggipa, nitogipa pulrangko, baganrangko nigamemna da·ode dongna man·enga, alamala nanga nangja dangdrip dokdrip dakemna kusio dongna gita man·enga. Indiba da·alo an·chingni ia pul-atani a·sel, an·chingni chonbegipa ine agana step-gipa mangmangchi an·ching iako da·alo champengna man·enga an·ching golmal gondogolko, indiba ia step batana, ong·gijana step batangode an·chingba Manipur gita ong·gen. Maini gimin na·song iko aganatengana, da·alo niate nibo. Ia da·o present ong·enggipa NPP-de BJP-ma apsan, apsan ringon gadoenga. Bisongni maming saloba BJP-ni against-o agana man·jawa. Da·alo niate nibo, haiwa an·chingni sepangjok, na·song ratio-nide haiwa Assam sel·ja. Skulrango Saraswati pujako manikana agana ingjokna. Gilja noko chisol donggiparangko pe·galkana agana ingjokna. Ha? Gilja nokrangko pe·galengjok. World View Christian-ni gita Manipuro donggipa gilja nokni 780-rangkoniko pe·galjok. Uni ja·mano baritaba sak nokdangrang an·tangni building gadang gadang rikgiparangko tusinaba man·jok, displace ong·ako man·jok. So, ia gimikna chakpagipa dol ong·enga da·o NPP. Aro ku·saba ia obosta ong·gipa an·chingni Christian, karimska, Christian, an·chingni noa namchak, an·chingni mandeskako nosto ka·gipani against-o ia NPP padotrang an·chingni Garo Hills-onin aganja ku·saba, inataba dongja. Indiba, maina agana, haiwa a·palchini manderang baksade photo ka·emna aganata man·a. Haiwa noksama ong·enggipa obostako maini gimin agana man·ja. Chanchite nibo. So unasa, ia changde, an·ching A·chik jat gimik, maikoba dakna nanggnok. Anga an·tangni, an·tang ong·katna skang, angna bate seng·batgipa sangbatgipa namen mande bang·preta. Uigipa, seng·gipa namen bang·a. Indiba ia uigipa, seng·gipa manderangba, jensalo an·tangko kakare ka·emna ong·katba, A·chik jatna inemina, da·o gita dake MP-na MLA-na. Indake ong·katbamiting somoio, ja·kusa ja·kugni ga·bamon, haiwa dakman·jugiparang, dakna nalgiparang, maiko agangena, neng·o tangka dongani. Neng·o gari donga, ia pura ba chigro. Inon, kenja gogari napsikon playa. Angna bate seng·gipa sakgipa bang·preta. Maina kenana, maina ai, election-ode tangka poisa bang·e nanga. Election-ode chabokgipa togenggipa bang·a. Anga an·tangko on·pageba an·tangni gamjinko palna nangjokode, noko donggipa sa·ra bariko palemingna anga chakatangode, mikpokena chakatangode, haida angaba knala a·bachalo anga makaisina dongangipa kenaniba dongtok. Ia bok bibia dokona. Haida togigipa chabokgipa namen bang·a, noksan nokolo. Kakket dakna manderang namen bang·a. Angna bate namen bang·preta. Angna bate skia man·gipa bang·a. Angna bate gadang diksasa uigipa sakgipa namen. Indiba da·siangni agana gita, ia saksa sakgnini dakbajoni a·sel kenjagokko manim ong·katna patorjaya. Inasa da·alo anga iwilwale nimingna, hai, maikoba daksrangna nanggnok. Ia NPP-rangna senge dongaiode, jatko na·songko nosto ka·gnok, ale ja·gnok inggipao anga an·tang an·tangko kakare ka·e on·enga. Mikpoke ong·jane? Mamungnaba mikpoke ong·ja. Nokgipa angna nangana bate patijok. Angni bi·ana bate nokgipa patijok angna. Da·alo anga MP-na mikpoksrangja. MP-na mikpok ong·ode skang minister ong·ani ja·manan anga chakara daklugnok. Ha? Baisakon baganakomo. Anga skango MP-ba ong·jok. MLA ba chang ong·jok. Unon anga chakatgen. Da·oba anga nisengsi unon saoba chakatarok, saoba chakatarok. Indiba nigini dongaiode ong·chong motjajokka. Maina NPP-de BJP-sa. NPP-de BJP-sa ong·ani gimin bisongni niamrangko NPP-de ja·rikna nanggen. Bisongni niamrang, jerangko jatrangni against-o, Christian-rangni against-o, aiwa chonchongipa Jatrangni against-o tarigiparangko bisongde chakpana nangon ga·akaigen. Aganna man·jawa against-o. Mamungsalo aganna man·jawa. Ring apsan ong·ani maidake agangen? Nibo, mija CAA pass ka·oba, I support nani buaktaia. UCC-oba, mamungkoba aganja, niate nibo. Anga da·o gitake Robibaro meeting ka·na ba maibana, nemina, chanchijamang da·ode anga, epeksa an·chingni manderangko grongimina, at least pekpetemni engen, kamnani ong·ja, charni ong·na. Inimangba, ningsa donga, da·o niate nibo an·chingni obosta. Robibar salon, maini aganachim, ia MGNREGS photo-rangko ka·atenga balubarangni. Na·song ka·ba ka·jama aija? Ha? Ha? Robibaro maini gimin order on·a, maini gimin ka·a? Ia 230 an·chingni Isolna bate dal·batanani. Sal 365 donga bilsio. Ia sal 365-o sal, nangni sal 52-san Robibar sal ga·akai. Sal 313-de salary ga·aka. Indiba an·chingna MGNREGS-o photo ka·nara 100 man-days-san nangaia. Sal 100-san nangaia. Inde sal 100-ra, ia sal 300-na bate komi batanani. Ha? Maina Robibarkono, Robibar griba maibako ka·na man·aba, photo-ko ka·na man·aba. Sal 100 ong·atna man·aima? Robibar griba, mana man·ja? Ha? So, unigimin, ia 230 dal·batama, an·chingni Isol dal·bata niate nibo. An·chingkode skangode, Robibarode dakmalja. Da bol gadobo, da chiringo skatang robo, da atte ra·bo inesa an·chingkode bengaba. Na·songkoba bengengenba, bengaba bengja? Ha? Bengaba bengja? Bengengenba mo? Bol gadode ga·akgen, Robibarode namja. Ha? An·chingko kenata, Robibarni gunko an·chingko mesoka. Robibarni silako nitoako an·ching mandera·kana gita an·chingna skia. Eben, anga sansisi gilja, giljanaba donga, na·simangba sabarangni ijangen sansisi. Indimangba Robibarode, maikoba dakna man·de, Robibar sa ine buari an·ching chadengdika. Maikoba dakaba mo? So, unigimin, at least an·chingni Christian-rangni gunko da·alo nosto ka·na a·bachengenjok. Robibaro MGNREGS photo ka·atengana, Robibaro meeting ka·atengana, Robibaro interview ra·atengana, ia government dakatenga. Da·alo ia NPP government-ara maini gimin Robibaro an·ching photo ka·nara ge·etenga? Gipin salko aganaba, iade state government-ni daitosaba. Aganatna man·aba video-rangko. Da Robibaro ka·bo ine mo. Da Robibaro dakponatna man·aba. Maini gimin an·ching state-ora dakpaijok? Ia UCC ingipako an·chingoba a·bachengatengjok. Iakora infliction of mind ine agana. Nang·ni taningo, nang·ni gisikko bakrang ong·atna a·bachengjok. Da·alo ka·sinsin an·ching ia Robibarni gunko ma·siangja ong·ode knala minsalo, knalo, giljani pal, maikoba ong·atamba, mamung ong·jaba skangoni dakara dakpaijok ine an·chingni gual. An·chingni bi·sa angdede, knalo ia Robibarni gunko uiangjagipa. At least an·chingnade skia. Indiba angan an, 230-na, chau, chu dake rai kari, photo ka·na sengaia ong·ode. Gilja ka·gija. Pamongrangba da·ode ka·paenga mande photo, badiaba badiaba tumide. Kama ka·ja? Gilja ka·genba, photo ka·na line ka·genba da. Paisokon baganabo. So, unasa, da·alo an·chingko ian dakgipa, ka·sinsin, kamrangchi an·chingni Christian-ni gisikrangko ma·parang ong·atna a·bachenge. Iarangko UCC ine. Paisokon baganabo. Ong·paengjok an·chingni center-oba. Knalo, gimik dakgipa niamrangko an·chingna ra·gatode an·chingba direct parana. Da·ode an·chingni Meghalaya-kode mai agana? Landless manderang ine agana, agri-ni manderang ine agana, A·chi dongjani. Maini gimin aganana, maina an·chingni government-o register ka·ja. Sasa patta donga, idak songdo tinina. Patta donggiparang? Dongjama? Indiba na·song a dongtokaba mo? Patta dongoba, patta dongjaoba, an·chingde agri ine agana. Maina an·chingde government-o register ka·kuja DC office-o. Maisokon baganako, government-na aro India government-na an·chingkode agri. Meghalayani manderangde, Garo Hills-ni manderangde A·chian dongja. Makon dake dongenga bisongde, aion dongenga inesa agana. Indiba an·chingde an·tangtangni a·o nokba donga, baganba donga, chiba donga, gimikan donga. Chu·onga gita nokgipani patia gita an·chingde donga. Ha? Indiba an·chingde landless people ine agana ma·sia. Maini gimin an·chingde government-o list ka·kuja? Dede knalo ia UCC-rangko a·bachokode, A·chik jat gimikba knalo register ka·na nanggnok. Nang·ni ia joto square feet donggipani gimin gamna nangna a·bachenggnok. Indakako nangnikanani. Knalo ia NPP-rangde merakjokna. Knalo nang·ni gini ia da·o present ong·enggipa NDA government-de knalo ia gimikko dakatgnok. Da·alo election-na skang buari na·songna 5000 5000, 10000 on·a dakanimina phone paikana mikbokataignok. Indiba knalo register ka·bibina nangjokode na chanchi 5000 10000-chi na a·ako register ka·na man·gen? Man·jahaba. Aro janti, bilsianti gamna nangjokode bisongni 5000 10000 chu·onggen? Chu·ongjaoba. Da·alo Da·sona mingsa agangen, mijachan ua. Maina aganama, Focus Plus-na Focus on·gipakon da·ode Darius gimikni manderang kam man·jokne buaenga, iako on·ani. Sasa man·tokjokai. Sasa man·tokjak sundotini Focus Plus-ko. Bang·engenba man·gipamo. Ia man·giparangkon government kam man·jokne buaenga. Man·ahani kam, 5000-chi, 10000-chi. Man·tokjabamo. Ulta angni digiparang kam man·kanani na·chingde basakode saparangnade 5000, 10000 duna. 5000-ba duna stonka, omongja. Omongja, mama. An·tangtangni bi·sako kam man·atanimna, angba bagan bariko palariba angni depante government job man·a nangani buaba. Mo, angnaba chamsa ra·ba buraro 50,000. Angni songni mande, sir angni kamko, maiba bi·sa police-chi dakeba napatkonimna. Ai, na nakanjok. Mai jarana ra·baenga. Nang·ni bi·sana na, sioni mingna, alamna, sani nangna makonimna, katapkuda police-na. Nomo, ha? Nangjaba angna nimna. Ia, name katta man·a ong·ode, tena jota man·a ong·ode, anga at least an niatgen nimna, biko ka·chaptaronga. So likewise, kam man·atna skimna, chini ma·gipa pagipaba, kamko on·na ska 50,000. Indiba government-ni baika on·anengana, 5000 mo 10,000 skunari. Meghalayani manderangde kam man·tokjok. 2,37,000 kam man·jokna, chini Meghalayani manderang. Kam man·gijagabade 3% hanjokna da·ode. Ini budak nai nija percent ba. Baisa baganabo. Aina, man·jokai. Ia MGNREGS pagiparangkoba kam man·jokne buaia. So, ini kemat ian kam man·atna gita help ka·engana. So, ian dakgipa kattarangko agan agane jajatanirangko ning·a chingna. Longen dala dala. Aro da·oba mekana, 100-ni ta pass ka·jok, haida ikon Focus Plus-na sual ka·na mo. Dimani ikone. Ia, an·chingni ia, da·o present government ong·pilna skang, mairongni damrang 300-ming, 300-ming ba mija election ong·na skang. Sasa 800, le cha·rikai. Election skang, 800-bamo. Election-ni ja·mano bai skongni jokdang, 1800. 1100, oe, 1800-rang gapjokbamo. 1700-na 1800-rang gapjok. Indak ong·ode, 1000 mancha barijokba. Ha? Iko darangba chingni nija. Iko dalamla an·tangtangko senga sapa dake, dika dakprukparang. Gaura dakatengrang. Salengni jara chakon ne. Seta dakpuraro. Ang ia set kaparang kundinga. Salengni jara chakon, ni chakon. Gipin state-o baringaba. Gipin state-o barinaba dongandiba up down kuni. Aro mingsa donga gipin state-o baripaoba bisongde Seventh Pay Commission gipako cha·engjok. An·chingnide labour-ni damrang barikuja. Bisongnide teacher kam ka·gipa jerangan 30,000 man·engachim 50,000 man·engjok. Jerangan nanengni 50,000 man·engachim uarang 80,000 man·engjok. Seventh Pay Commission gipako man·jok bisongde. Dingtangani dongjok. Indiba an·chingde Fifth Pay Commission gipa dongaenga. Jensalo songo noko officer-rang, government-o kam ka·giparang alamla dorma baki man·a, inode korosrangba bata. Ha? Da·o katake bostuni damrangko nambate pana man·a bagan bari donggiparang. Ibo aija. So nasa, ia chongipa ma·sigijagipa an·ching tangkalangniko, tangka rang pilenggipa indirect tax dengana, ia bostuni dam gita. Nim kolgrikni bostuni damrangko bariatjok. Maironghan ong·aijane. Dal, cha, chini, current-ni bill-ko nia. Current-ni bill-ba, 100-ni man·gipa, ong·giparang, ode 400-500-rang gapengjok. Gnirang bariatjok. Ambinode, bajaba gittimrangde, jerangan tangka lokpaenga uan dakparangde current-ko ra·jana jokro angade, imna galha galtogen. Current-na rikbokani gimin, current bill-ko gamtingtingna man·jaimina, current-ko ra·jawa. Mitamde. Kerosene-an choliarok, alamla su·dimelari, tusinade, inggipa, alamla suari porena. Ya, current bill-ko gamgenma, bi·sarangna school fees gamgenma, ta sani mairongko ra·genma, indak aigre, bajaba, bajaba, bajaba. Beben, saba sabarangni mane cha, kenjanaba donga, jajrengjanaba donga, indiba, bajaba tangkarangni haida kumon, chakna nangna donga. So, unigiminsa, da·alo, iarangna dakoni ong·jaenga, indiba chanchimingna an·ching jat knala mingsalo maina brang jana gita, brang jawa, iana chanchi dakchina gita na·simangko anga mol·mola. Da·alo, angade Congress-ni ong·jaenga, indiba jat, an·chingni A·chik jatko represent ka·enga, an·chingni A·chik, nani A·chik jatkosa ong·aisa, an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa, je jatba ong·china, maikai an·chara tomtome melie nangrime dongna gita man·gen, nanggiparang ong·jok, an·chingni borongko warachakna gita da·alo an·tangko okkakare ka·enga. Da·si agangimin gita, angna bate sengbatgipa, sapatgipa manderang bang·achim. Indiba jakusa jakugni gaton, da·si angni agangimin gita dakmajokgipa namprete bang·a. Bang·a. Indiba songo noko dakmajokgiparangara saksa sakgnisa ong·aia. Ia bilwen wenari, ichikoba uchikoba tangka bi·emingna, nangni nini da·o gimik namnamgipa manderang jerangan ong·katpana mechim jat a·songna kaoksimingna, an·tangtangko on·kangemina kam ka·na miksongengachim, ia manderangko dakmajokba bang·a. Kot dangot demina. So, iarangni gongsa gongni mikbokemina alakani a·sel. Indiba an·ching A·chik jat gimikde namana miksongen punde pundokane. Maiba dingtang aro kondokba. Mo, punaba. Ha? Gimikani ong·jachim. Mo. So, unasa da·alo anga ia gimikko nikemina na·simangna aganangenga. Ia da·alni NPP-de BJP-sajok, mamung dingtangja. Je bill-koba knalarobo, toromni gita ong·jabaina. An·ching jat chonchongiparangni against-o ong·jabaina. Iarangni against-o jekoba aganbo bisongde mamungko agana man·pajawa. Sasa namnangka jak songato songdo bang·bahang bisongde BJP baksa. Uni gimin BJP baksa mamung gitchak gipok gnangba dongja, ian apsan colour, apsan colour. Kaisakon baganongo. NPP apsan, BJP apsan, mamung dingtangani dongja. Odisik mamung dingtangani dongja. Kada ua nani BJP-den dakgipasa, NPP-den dakgipasa, nimne bisong an·tangtangko agana jutong ka·gen, indiba bisongba BJP-ko represent ka·enga, India government-ko represent ka·enga, so, mamung dingtangani dongja. Da·alo Christian-rangko, chonchongipa jatrangko, ia BJP-ni suppress ka·a gita bisongba inon jako dongpa. Mamung dakeba bisong agana man·paja, aba aganja. So, unasa, an·chingni songni nokni manderang, nana minsalo da·alo songni dongna man·enga, songni dongna man·enga. Nana minsalo maidakgipa an·chingna sokbagen, uni gimin ia chasongrangko warachaksona, egriksona, insona ine mina da·alo anga na·songna okkangenga. Da·siangni agan gita angna bate sektoba sektoba opereta. Bisongba okkangchina, mikkangchi, saobarang donga ong·ode bisongba wate on·aigen, problem dongja. Doke, cha·e, namnike mina anga iako chakata dongja, da·alo MP man·oba sale, MP man·oba sale. Bai sokoma aro mamung dingtangani dongja. Nimangba, maiba kai man·pa ong·ode, anga jatko warachaken gipoksa anga jatkosa represent ka·enga. Angade, an·tangni noktangko rimbaja, bisongna dake, gimikan an·tangtangni noktangkosa rimbatokamo. Ian Zenithba Mukulba an·tangtangni noktang angrarako rimani nosto ka·a. Mo ong·ongja. Ichiba ia noktang tangtangrako sunigimin, ang baksade A·chik jat gimik donga, angade A·chik jatkosa represent ka·enga. Una agre, maiba banoba aganani donggenchimode, anga da·alo ku·mongna gita seba, na·songko anga rokna gita ebaja, na·songko anga mokmolna gita ebaja. Indiba angni ku·mongoni na·song jak on·pana sikode on·pabo, na·songni sikaha. On·pajaoba, na·songni sikaha. Maiba ke on·jani ja·mano, sikkimani ja·mano, jensalo an·tangni nok kam jam ong·jamena, tol pangcham olakkina man·ja, jangni siko ku·mongo ong·a mingbarisi jaman chakna bat. Kaisakon bagana, mo. Maina, ia NPP-rangde ian BJP, ian BJP, ian BJP. Mamung dingtangani dongja. Da·alo, haibo Manipur ong·jamena, gipin state ong·jamena, uandakgipa obosta an·ching ong·chongmotgen. So, unasa, an·ching Christian-rang aro an·ching A·chikrang, jerangan da·alo ia an·chingni Meghalaya songdongengachim ia gimik, name dake chanchiemingna, jedaka ong·ode an·chingni jatko a·songko warachakna gita man·gen, da·alo an·ching silchi darerangko ra·na nangjaenga, lai guli ra·na nangjaenga, kena nangjaenga, indiba haibo Manipur-de ia gimikko ra·bachengdok. Police-o kam ka·gipa mangmangba da·alo BJP-ni government-ni against-o da·alo ua silairangko surrender ka·jok, mijamang na·song nikgen, YouTube-o niatko nikaigen. Police-rangba surrender ka·tokjok BJP government-ni against-o. BJP NPP-ni government-ni against-o Manipur. Unigimin an·chingde ian dakgipa, sigipa ba dakgipa nanggijagipa obostarangoni maike sele donggen. Ia election-an donga. Unigimin ia election-ni da·o step-a mamang siako dingtangna man·a. Indimangba, iko gualemna gongsa ong·nimna mikboktaia ong·ode, ino an·chingde bolaigen. Da·o ong·ode, da·siangan aganko name chanchiriko. A·chikoba an·chingde government register ka·na nanggen ia UUC implement ka·aha. An·chingni iakosan ong·aija, knalo Saraswati pujako manina nanganoba uko manina nangnaba dongjok. Saraswati pujako manija ong·ode skul chutgen natode, maiko dakgen an·ching aro government. So, unigimin, an·chingni ia chasongrangko chagrongna nangjana gita an·ching bilakgipa team-ko nangenga. To anga nirulwale nion, anga da·alo Congress ong·anigimin Congress-ko namatni aganenga. Indiba Congress-an darang toromni against-o, darang jatni against-o, aro darangni against-oba dongjanigimin, ian Congress-an nambata ingipa Congress-ko anga represent ka·emina, an·chingni A·chik jat gimikko, an·chingni toromko anga warachakna gita da·alo kakarikenga. Unasa da·alo ku·mongneba, ku·monganiko namnikode namnika, na·songna, ku·monganiko namnikjaode na·songna. Oba, gimikan na·songni rara. Name dake, na·simang chanchichina, anga sakanti manderangko ku·mongangenga. Pilakkon, Nokgipaisol patichina, mitela. Indakeming ripengrang, da·o an·ching Pa Salengni agananggipa kattarangko knana gita man·aha. Ia kattarang ong·a ine anga chanchia. Indakemingde bia ga·suplen aganangjok. Na·simangna aro an·chingna namen ku·patie on·angaha. Bini janggi tanganio bia indakgipa kattarangko aganna krapajaoba, A·chik jatna ka·oksi, A·chik jatna warachakna ine bia indakgipa kattarangko aganengaha. Bini agananggipa kattarang ong·a ba na·simang ong·ama ong·ja, na·simangba comments-o ka·atpabo. Anga an·tangde ong·e nikaia, name nikaia, bini agananirangko bilongen name nikjok. Dakemingde na·simangara maiko chanchia, na·simang an·tangtangni chanchianiko comments-o aganatpabo aro an·ching je party-nan vote on·na am·engachim, name chanchiesa vote-rangko on·pachina, nang·ni jaksi gamchata aro nang·ni vote gamchata. Iarangkosan anga aganatenga, nisoenggipa sakantikon.